Jouj jar. Bar juon alen, Anij ḷapḷap Jemem ilo lañ. Anij eo an men otemjej. Im Anij eo ear kōṃanṃan men otemjej. Emootḷọk im ejeṃḷọk raan eo, ak aolep raan ippaṃ rej bwiin ñan jemān. Im eḷap am kaṃṃoolol eok kōnke ālikin raelepen rainin kōmij kuk aṃ ajal ijin. Āinwōt juon eklejia, āinwōt juon family, im āinwōt juon nukun eo kwaar kakobaik er ilo juon wōt tōmak im juon wōt kōroro in iọkwe eo kwaar bōktok ñan kōm. Koṃṃool kōn aolep ro rej pād ijin im ro rej jako ijin. Eḷaptata kōmij jar bar juon alen kōn rikaki in jemem wōj im kōrā in rikaki in. Im ro ilo side kein ruo an in me eṃōj aṃ kūri jān kōm. Meñe rejjab pād ijin, ak kōmij owar bar aenōṃṃan āinwōt aṃ kar kakeememej kōm jibboñōn in rainin. Ke aenōṃṃan ejjab itok jān laḷ. Im aenōṃṃan ejjab itok jān bar juon armej. Aenōṃṃan ejako ilo laḷ. Ak Jisōs kwaar ba, aenōṃṃan eo kwōj letok ñan kōm ejjab āinwōt an laḷ letok. Im kōm jeḷā bwe aenōṃṃan in ear bar pād wōt jān jinoin. Im men eo dein emaroñ in kakobaik kōm im bōktok kōm ñan kwe Anij im kepaak wōt kōm, eḷaptata ñan ijo kwōj kōpooje ñan kajjojo iaan. Bar juon alen lewōj iien in, lewōj aolep, eḷaptata rikaki rein im aolep ilo ālikin raelepen rainin. Ilo ettā ij jar. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Amen. Ilo an ainikien in wōnṃaanḷọk wōt, inaaj kajjitōk ippān rikaki rein aolep bwe ren jino iaḷ in ñan kōj wōj. Ilo an ejjeḷọk bar karuṃwijḷọk, ālikin wōt inaaj leḷọk ñan Reverend Justin bwe en bar wōr juon iien jab kijer, jouj im kadedeḷọk aolep men ilo iien in im ḷak ṃōj jipiij renaaj itok ālikin. Kaṃṃoolol. Kajjitōk ippān rikaki rein reḷap jemed bwe ren jino ḷain. Ewi iep eo ijo? Bar itok. Bwe Jisōs ej mour im ioon laḷ, naaj bar jutak, ña ij jeḷā bwe ej letok jouj im kajoor. Ro rej ilo pein, ña ij jeḷā bwe ej letok jouj im kajoor. Ej ilo pein, ña ij jeḷā bwe ej letok jouj im kajoor. Ej ilo pein. Ñe epād envelope eo an eklejia eo aṃ, bōktok ñan ij. Etal wōt wanlōñḷọk ḷo rein reiọ, ijo ri tōl ekajoor im jouj ettōr. Jisōs leḷọk peiṃ kōn jouj, o ñan eo jerad eṃōj ḷọk jipañ jutak. Ak etal wōt wanlōñḷọk, etal jibweḷọk wōt ñan Jisōs eo ri tōl. Etal wanlōñḷọk, etal wōt ñan aiboojoj in raan eṃṃan. Āinwōt aō kar ba ke, dedeḷọk wōt iien in, im iien in juon, ekwe, jenaaj leḷọk ñan erjeañ bwe reñan naaj speech im inaaj leḷọk iien in ñan Reverend Justin bwe en itok im wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane iien in adwōj kein kajilu ippān. Eṃṃan, amen. Bōlen rikaki in jemed enaaj bōktok naan ko ekkar ñan naan ko an jān būruon ñan kōj kōn iien in jaar kōṃṃane ilo ālikin raelepen rainin. Ijoko bar juon alen ikōṇaan bōlen bōk wōt jidik ilo etan jiṃor in. Im etad wōt jiṃor, chairman in adeañ, aolepen rikaki rein im kwaḷọk aṃ naan in kaṃṃoolol aolep kōn ad wōj bōktok būroro ippān doon. Ñan ad wōj jiṃor kautiej rikaki in ad wōj eo me ej jemed wōj, im enaaj bar juon eo me epaake būroro ilo aolepen jerbal kein me jej jiṃor wūntōki ilo Amerika in Hawaii. Ewōr juon rikaki, ewōr juon men in lewōj jān jeṃdoon, jān aolep rikaki rein rekar kōpooje ñan juon ṃwiin tōreaṃo ñan iien in amiro. Im naaj jouj im bōke, meñe eban lukkuun kọbbwe ilo kōjerbale ak jouj im kōjerbale ñan men in jabdewōt men in aikuj ko ekkar ñan iien in. Bar juon alen, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Jenaaj letok naan ko ñan rikaki in ekkar ñan meḷeḷe jān chairman in, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kōn part eo kein karuo. Āinwōt ad meḷeḷe ke kōn kappe eo an council ñan rikaki in jemādwōj, chairman in adeañ eo me ej edet kōjwōj ilo jeṃdoon in. Kōjwōj ej bar kajjikiki aolepen iien kein eo me ejako council ro, epād rikaki in jemed, im pād jeṃdoon in adwōj jiṃor. Im meḷeḷe eo ad alikkar in, rikaki in, rikaki Beryl Anrak eo me ej itok im ear likūt aolep jerbal im men otemjej ko me ear kōṃṃani ilo Iowa, bwe en maroñ jibadektok kōjwōj. Koba wōt ippān tikōn rein me raar itok ippān tok. Jepḷaak leḷọk bwijbwijin kabbokbok ñan erreañ kōn erreañ maroñ bōktok rikaki in ñan kōjwōj, im jej maroñ loe ilo iien in eṃṃan im roñjake juon naan eḷap an eṃṃan. Im ekar itok bwe en itōn bōk jikin rikaki Matthew.